Boroni chwla bai se mwtai o malai laiwi. Tini khe chwla khoroktham nogo phai se. Kaijakna kok se sai tong phai sio. Amo to kokno solchi. Ang khe kirimani tak bo se bwkha hamya ko bui khna tam hinani. Bwswk lachima sisa. Bomo hai pap khaima tongwi ba. Omo hai jora malaina nangkha chwng ba. Saimaliya ang le. Hai rok ta sasi de nwng bo. Nini kubalo se atwi swijak hwnkhe ba. Tei bono le hinwi tei tam khasinai. Bo nukhungo phai se, omo hai jora hamya rok malai bili chwngbo. Tabuk tam si khainani. Bwkha kirimani hamliya ang le. Mungsa wngya ma ta wanadi. Ang o nukhungni nokhor thangani. Ang o nukhungno swbaina bagwi phaiya. Naithotok khe swnamwi tongna bagwi se phaio. Tini ani kwpal hamyani bagwi se omo hai jora rok malai tong sio ang. Tamo hin? Nwng o nukhungni ongkhor thanani? Nwng o nukhungni ongkhor thangkha hwnkhe chini nukhungo teibo se jwngjal kotor phainai. Kirimani tamo khainai khe kunu lama nuhurliya. Ano bwkhao kirima mangsa habwi tong sio. Wngkha, ta salai se jengmani wngano. Horbo wngkha. Nwngbo thuchidi, bokbo thuchito. Ang rokhoikha. Ani langmao tamni aswk kirima sincha khe swnamkha. Ang saimaliya o swngcharo kwthang tongnani. Ano twlang phaisidi mwtairok. Tongdi. Nwng bai kok tongo. Tangwi sanani ang nwng bai kok, ano thana lama rwdi. Tangwi saya nwng bai kok. Nwng bai kok mas ma sanai. Waisa nwng bai se nwng ani langmano jwngjal khiklai rikha. Nwng abo sai da man? Saimaya ang. Abono ang saimana muchungo. Nini langmano ang bahai khe jwngjal khiklai kha ang waisa nwng bai malaima bai. Nini bwkhao tam kok huijak tong sadi. Ang bai malai khe nini bwkha tangwi kirijak. Tangwi nini bwkhao kirima hap. Tangwi ang nono sanai. Ma sanai nwng. Nwng ma sanai. Nono puila nukphuruni simi ang hamjak thangkha. Nini hamjakmano mana bagwi ang jesa phano khaimano. Nini dukho kosto je tongmani jotono swkmana muchungo ang. Sadi tamo tong nini langmao. Nini bwkhao tai kirijakma tong sadi ano. Ang khnana muchungo. Imang phano ta uansukdi. Wngmaya omo. Ano no hamjakmaya. Tangwi hamjakmaya nwng ano? Ani tongmarokno chajakya wngwi da nwng ano hamjakya? Sadi ano tangwi hamjakmaya nwng? Nwng jesa khe phano tongdi, ang nono hamjakmaya. Tamo nwng bai ang kebo se nukhung khaimaya. Yakar da ani yak. Yakar maya. Nini bwkhao tam kok huijak tong, tangwi nwng ano hamjak maya. O kokno saya khe ang yakar maya. Yakar di ma khwnaya da. Khwnana muchungo nwng. Khwnadi. Ang khoroksa nukhungni hamjwk. Ang khoroksa borok borokni. Nwng uansuk tong khwna yago mathiya kwrwi, kwpalo sindui kwrwi. Tangwi kwrwi abo sai da mana muchung? Sai mana muchung kha hwnkhe khwnadi. De, tala sidi hindi mo na ani no. O mau. O baba. Ma no no kwrwi de. Pare. O babu nwng phaikha. Ang no sai rok sok ya ni tong le. Ni ma sok kha. Ang logi borok tongo. Pare. O, sa baba bwlwmo kha? O, ma, mo na hamjwk se. Hamjwk? O bablu lama tamo ma kok wngkha? O bablu bo phaikhe de. Nwng chakri mamani bisi bas balu yakho, posting o thang thang ba nwng bhai ano swngya kugya, buphano bo swngya, buphano bo swngya. Mori khe hamjwk twi hin twi hai khe. Pa, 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 naigini ko, nwng sila tam khai phaikha. Bo na hamjwk bo twi hai po. Wngkha, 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 jengma wngkha. Twi khna wana engo, lama kana emle. Twi phaisi bongno nok bisingo. Kok sanai babu hindi. Haibidi. Phade mungsa wngya tamo nadi. Babu buma, tamok sidi. Emne sini na high pressure. Tabuk Bablu ba hamjagwi se kaijagwi tukha hwnkhe ba, tei tamo khaisinai ba, chuma ma mani sinai bwle. Gosina gosina ni kok ya bwle, ang bo gosiya hinya bwle. Gosina pan le buma masale tong, bupha masale tong, bo swngna nang bwle kisa le call khai phano. Boyani bo wngkha, sabo bo wngkha, sabni bwsa bwtwi rok bo wngkha, mwtwi khe saya kuk ya bahai khe twi here ka ba bo. Tei se kaijagwi se twi haio. Sakni bwsa bwtwi bo wng tongkha, jat pat siniya kaham de hinjak tongkha, hamya de hinjak tongkha. Wngkha Bablu buma, nwng khe subung sidi. Bablu se, Bablu, nwng do borok to tu phaikha. Bini buma bupha khe sai de man? O babu, bini kebo se kwrwi. Bini nana bai tongmani, bini nana bo thwi thangkha. Ha? Taka buma bupha se kwrwi wngjago kha. O kwpal, o kwpal. Nwng tei nukliya de duniya o mono bade bwrwi. Nwng ba chakiri posting o de thangsi, na bwrwi de kaijakna thangsi. O kwpal, o kwpal. Nini bagwi bwsa ang emang kaham kaham nuk tongmani, bwsa masa chakiri bo khai tongo, kaham kaham kaiwi kainani hinwi bwrwi phunugwi ani bwkhani mote khaiwi. Che, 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 ani kwpalo hamliya. Ati ama ani kok se khna gare. Ang bono aro bahai khe saichung kabi phai mano ba. Bini buma bupha to agini thwi thangbai kha. Bini nana bai tong tongmani, bini nana bo thwi thangkha. Ma, ang bo agini hoiten hamjak tongo khe ba kaijagwi twi phaikha ta. Norok no sanai hwnba saui manliya. Ano hamjak phano bono bo hamjak di. Do ma. Jesa phano wngkha, no hamjak se wngkha. Bo sini hachi di. Do ma. Wngkha Bablu buma, nwngbo. Tamo abo pathor hai aswk kwrak wngkha. Bwsla ayang aswk koi tongmani. Goli sidi nwngbo. Jeng nangkha. Yang lo bwsa masa sasung. Da kon bwsa tang di. Sa mami rok songlai di. Mami songlai ya kong. Ang Bablu ni lo mami di. Tamo ki tong lai songlai di. E, tongo de ani ulo kulo thumba. Tongo de ang na hegina. Hey, hey, nukra. Nini nwng sai, nwng ano bangla kaijak mani. O ha saka o, nokhorni tola o. Nwng jodi kwpalo sindur tikina hwnkhe, ang bai sara kaijagwi sindur tonglani kwpalo. Nwng ang ma thangya. Nwng no nukha. Nini sai. Twi glak. O hani saka, nokhani tola o. Ang chini kwpalo sindur phulnai. Tabuk o sindur ni tikha bini bwsaini. Hei! Thang, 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 thang. Yakha de ani yak. Yakha yo, yakhana bagwi mo yak rom ya ble. Mo ba nogo twlangna bagwi se romo. Yakha de. Boro yakha na ne? Yakha yo. Tas yakha ya. Ha? Ses. Thaka ba. Thika? Ang bade, nwng nukhung khakai, mohai mohai nini wngnai. Nini bwsai mohai mohai thwinai. Hei, thwi kai jom jom. Bulo, bulo, bwsari, bulo. Ai, bulo, bwsari, bulo. Bwsari, bulo. Tamo khasa, kiri kha thwinani? Ta kiri di. Ang nono hamjagwi nini lamano mwthangna thaya. Anamika! Kiri kha ang. Nini hamjakmano manwi thwinani no ang kiriya. Nini hamjakmano mayawi thwinani no se ang kirio. Thwina kwlai khe nini hamjakmano manwi thwinai, thangna kwlai khe nini hamjakmano manwi thangnai. Khwnana rwkha. Da hodlai, taklai rok kaijak de. Tamo kaijak na se? Hodlai. Tamo? Ang samo nuk paisa de man. Samo nuk paisa mano? Basui Anamika no. Ha? Damra mwtai se, chwla bai yak romwi malai tongma nugo. Bo chwla malai tong, bo chwla, bo chwla. U jagani. A chwla mung tamo? O chwla mung ba Koron se hina bole ano. Koron? Bini nok lama Koron no bo khran sini. Koron. Ei, chabi rom gari, hai, gari, gari de. Dol khobor bithai, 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 bithai. Mo lokhi bwrwi phungai keng keng se biyang bongkhor thaka. Yang nogo khai twi khokjak ya, mai uta hujak ya, mamui sungjak ya. Biyang bo se thangsa kuwa. Olokhi jwngma, ta bo phaiya, laka salchuk tongkha. Phaiya tong bon tini, olokhi bwrwi no. O, tela phaikha. Biyang ni se phai bwle. Ei, bo tham phungai sini sini hoite nugya nogo se salchugwi ta bo phai. Boro kwmai tongo. Mondiro se thang phaio ma. Mondir? Tang khna thang nwng mondiro? Tei tang sanna thangkho nwng mondiro? Ani bwsla no to chai paikha nwng, ani nukhung to ses khaisukha. Nwng je jaga tongo, ani nukhung jesa khe bo nok tongnai wngnai. Aboni bagwi nwma nokha bo thuyo. Nwng mondir thangnai tang ani bwsla nogo kiphil phaisinai. Nwng mondir thangnai bai bwsla nwng nogo kiphil twi de mano. Nwng nogo kam rok khaijaya nugya de, sab khainai abo, sab khainai. Mondir de thang, na chwla dok thang. Mondir thangma da sile. Hai ma, norok tamo sama kwlai kha. Ang bo thangkhe no phaikha, le ble. Nok ba borok lejak no, nokni ongkhor thangkhe se sikla wng thango bwkha se. Tei sora ang bai kok sai tong te kho. Mama songwi thane, sab songnani abo. O phirok mama sinai di. O Suman, tini samung rok ang tei khaimanglak. Da koron bo, aigena aigena ang khe sanliya. Hamjakma kwlwgwi borok hamthaga. Obo hai khe samung khai tongna nangla hamni chwng buini oro. Aswk no jabra kutung mano, chwng sol pailaino, oro satung kutung ma o. Manglak, manglak hamnai. Nini kisa chaku. Ang khe o satung para para samung khaimang khaimang. Somjawi teibo sikonwi thanai kha, ani sikonja. Nini khe kamno no phano sikon mikon nai rok mai ribe. Aswk no khora kutung mano bahai khe rong phase. Om ta suli bailang no. Nokno kam rikhe wai thang kuno rikhe nang. Dori lasa do phare. Norokno rang aji hini samri khangke. Bang ang ang saya tana. Risna da. Akhiri mediba. Ni hai borok bai samung khas khaya. Nwng saichung kam rok mani nwng saichung khai pare de. Hama sa mendra. Bo se ano goda hasa hasa chikon te pe do te te. Bo ba sob rikhe ur thangam le. Aswk samung kwbangma. Ang tei sajwk pari malang namo. Salbo thang tongkha. Tei tini khaj khailiya. Thaituma sao khna khaisio nangbo. Hai mwtai rok, nini kwpalo ba dukhu kosto bini chini bo swijak tong. O swngcharo kebono poito jakmani bwkha phaiwi ang. Ani surima khorang khwnawi ano naikhlaijak di. Aswkno nini thani sano, aswkno nini thani sano.